Эрэ. Бу мин буоллаҕына киирэп да буолбатахпын, мин комментатор да буолбатахпын, бахсы да буолбатах этим. Оччолорго мин дьонум Чурапчы оройуона Хайахсыт нэһилиэгэ Буденнай холкуос чилиэттэрэ этилэрэ. Көһүүгэ барыах иннинэ 1942 сыллаахха саас аҕам өлбүтэ, онон биһи аҥардас хаһаайыстыба диэн ааттанан көспүппүт. Ол иһигэр баара мин 17-тин ааһан эрэр убайым уонна 5 саастаах балтым, бэйэм буолла тоҕуспун ааһан уонна сылдьар этим. Уонна ийэм 30 саастаах. Онтубун наһаа кычаас сыдаһын барар буолбуппут. Ол иннинэ биһиги саамай чулуу уолаттарбытын уонна аҕаларын Сэриигэ атаарыы Дьоҥкудай сайылыкка буолбута. Онно этиллэрэ аһыл Ил Түмэн председателэ Илларионов Афанасий Петрович ол сайылык дьоннорун мунньан, икки үччүкэй киһини мунньан улахан ыһыах ыспыта күһүөрү. Онно миигин ылбыттар аны эмиэ кыайан барбакка хаалбытым. Чоо куту. Ол сайылыктан наһаа элбэх киһи бастакы дьонно сайылыгы туораан эрэллэр, кэнники дьоннор өссө даҕаны дьиэ таһыгар баар этэ. Ол элбэх киһи барбыта ол сайылыктан. Ол иһин ол ону санаан ол Афанасий Петрович билим бокуонньук, быйыл ити хаамаатылааны тугу кини көһүү кыттыылааҕа уонна көһүүгэ бараат төрөөбүт оҕо. Ол иһин дьылҕата итинник. Дьэ ол барбыттарыгар бараары турдахтарына хантан курупчаахы булбуттара ол ити бу туолар былыр курупчаахы диэн ааттыыр этилэр. Алаадьылааннар киһи баһыгар иккилии алаадьыны улухон туора хамньаҕынан куппуттар буолаа улахан баалаадьы. Онтон ордук минньиэс алаадьыны акаара анаабат хаһан да сиир үтүммүт. Курупчаахы алаайыта наҕарытыа буспут. Ол дьон биһи оччолго кыра буоламмыт ол дьоммутуттан дьоннор хаарга үөкэннибит. Оруобуна биһиги бүгүн тиийдибит. Алтынньы күҥҥэ хаамай ыраах. Онто сорохтор өссө түспэтилэр ээ. Ханна гыммыттарый диэ. Булуҥҥа эппиттэр үһү. Булуҥ диэн саамай муустаах муора бэлэһэ. Дьэсии утуһунан оҕолор иһэ өйдөөн Чурапчы оройуона үс оройуоҥҥа нан тарҕанан 500-тэн тыһыынчаттан тахха киһи үс оройуонунан тарҕанан ити курдук тарҕаммыт эбит диэҥҥэ. Онтон икки үс икки тыһыынчаттан ордуга өлбүтэ дии. Аны 330 киһи буолла аара ханна эрэ аймахтарыгар эҥин куорат устун, ол бустун хаалан хаалбыттар. Ол аны буолла билигин тугуй диэ интернакка хайдах олорбуккун ол оҕолорун туох дьылҕаламмыттар эҥин дииллэр. Сөп, ыйыталлар. Биһиги тиийдэхпит кыһын таах балаҕаммыт үрдүн көрөн, биирдэ кыайан турбакка, таах ороҥҥо сыппыппыт сөп диэ оҕолор. Онтон хайыныгар тиийбиппитигэр кылгатыам. Хайыныгар тиийбиппитигэр ол оскуола аһыллар үһү диэтилэр. Мин манна биэрэри бүтэрэн баран. Ол эрэлик туохха хайахсыппат. Ол тиийбиппэр хайын аны икки аҥаар устата үөрэннибит. Иккис кылааһы бүтэрдим, Марина диэтилэр. Бүтэрдим, хайдах төһөтөллөр аҕа. Пестреп диэн этэ. Ол араас сэлликтээх айым буолан араах сэрии ылбатах буолла. Дьон биһи уол диэбэппит. 48 оҕо учууталбытын көрөн олоробут. Кыра аайы биирдии кили кинигэлэрэ баар, тыыбытын дьэ ааҕабыт, истэбит, дьэ уонна уоттуубут. Дьэ аны ол хайыны биири иккис кылааһы бүтэрдэ, аны күһүнүгэр буоллаҕына интернат астылар. Онно финнэр диэн омуктар эмиэ көһөрбүттэр эбит. Ити Ленинград куорат арҕаа баһыгар олорор Карело-Финскэй Карело-Финнэр диэн эмиэ көһөрбүттэр эбит. Кинилэр биһиги бүтэ быдан интиси көһөрбүттэр быһыылаах. Дьиэлэрэ уоттара дьиэ, хаһаайыстыбалара баһаам. Онно интернаттаахтар онно биһигини ыллылар, ылаллара буоллаҕына барыбытын кыры-кылбаччы уйдулар. Бу үтүө үтүө санаалаах омуктар хата онно видимо күүлэйгэ бардахпытына биһи көһүүлээхтэр ааттарыттан ол биистэргэ махталла тиэрдэ сылдьаарын иһэ оҕолор фииннэргэ тиийдэхпинэ. Онно ол таҥаспытын батын ньургустан ылла, айас кус сыгынньах хаалыы. Чэ, айас кистэлэ ол. Били кирдээх хахтаа дьоннор оччолорго хаамар хаамар иҥниир ол бу дигин ханна барыа баһаам ыллаара. Хаан да хомунньахтаммакка. Онтолорбутун оҕолор айас ыппырыс гына оргуппуттар. Хэптиэ. Таҥаста буннаһаа иччигэй буолбут киһи бэккилэммиттэр иҥнээбитэ. Аны түктээбиттэр буһулаах хабыс гына ылара кэтэн маамыт да айас саҥа таҥа курдук буолуу дэ. Кобу барахатта кыһанамыйа ханнааҕы саха ол. Үчүгэй баантынааттаахтар эбит айах сып-сылаас били кысынаһаппыттар. Биир хоско аны пиин оҕолоро олороллор, уолаттара биир хоско пиин уолаттара олорор, түөрт хостоох эбит, значит. Хаха уолатта туспа, хаха кыргыта туспа. Тааска бэйэ кини. Ону бырастынабытын айас нэдиэлэ аайы уларыта тураллар. Бырастыны аттаппыттар эбитэ буолла чэ. Баар буолбут государство диэбит. Мин эмиэ кыра уолаха чэпчэкисээн амааскы өйдөөбөппүн. Дьэ, мин ол аны буола дьэ туохтуун. Аны биир фин дьахтара бу. Уруккута учуутал повардаата. Хadi мейки интириэһинэ бу кэпсиим оҕолорго. Дьэ доҕор, ити билигин арааһынай ас тыллар дии. Ити бирээнньик. Сдобнай калаш игин дии-дии уонна пөрүөк игин дэһэҕит дии. Кыолону астаан аһатта. Бу култууралаах үтүө санаалаах дьахтар. Дьэ биһи тотон турбатыбыт дуо? Туох да бары буллаччы уойан ааллыбыт, үөрэхтэ бары үчүгэйбит, айас дыбааны ылланна өстөөххө көмөлөстүн дииллэр, хаһуаттыыллар инде кутталар этэ. Антон дьэ ол туохтаатылар. Аны уолаттар баҕайы хаһан баппыттара баары. Аны биһикки килиэбинэн быраҕаллар. Килиэп холоскатынан бокооллар. Быраҕаллар аны биһэт биэттэн не быраҕабыт ээ. Көкүһү тохтооно оннук буолар доҕолор. Дьэ ол эрэ бэйэтэ тыы-тыы аһыы олорор буолар. Эрдэ ол эмиэ кэлэн дьонноро өлбүт быһыылаара. Ытыы олорор буолан, ол биаспытыттан кыратык аһыы. Ону биһи уора сии диһэн дэссе. Окоол. Окооллар. Это онно ханна ханна була хэритэхэ да. Ол биһэ ким да өйдөппөт. Повар ахлахтаа ин да диэбэт. Чэ оту дьоммут биһи. Антон туран дьэ ол иһиппитин буҕатын оргутар сууйар. Эспут лыһыгыра сыйкаһыы. Диэбит ыппырас. Пин дьахталлар кэлэ-кэлэ һууйаллар. Наһаа үчүгэй суобайааларбыппыт. Онтон дьэ оонньуу буолар киэһэ оруо аатын кэнниттэн пиин оҥолоро дьэ оонньуу үөрэтэллэр. Ити золотые ворота иҥин диэни бэйэлэрин тылларынан ыллылар, ахсаан үөрэтэллэр уонна туохтууллар эмиэ пиэннэрдээхтэр иҥин биһи бары пиэннэрдээхпит уонна этэллэр түттүсүүбэ пойка пааһа диidi күлэллэр да күлэллэр ол ааты иннэ пиини хаталлар ону биһи ыйытабыт ону этэллэр түттүсүүбэ диэн кыыс үчүгэй Пойка пааһа диэн уол уол куһаҕан дииллэр эбит э Онтон буоллаан дьэ үкси капсы колюмен мелин биис куус сексимен иҥин ахсаан үөҕэргэ үөрэтэллэр. Ити уоҥҥа да ааҕар этим мин умна кээспит. Аны ырыа ырыа үөрэтэллэр. Ол ырыалара эмиэ үчүгэй баай аны золотые ворота пропустите меня иҥин диэн ырыа курдук. Билэр этим да билин аны өлбүт да батааҕа. Егор онон үрдээх үчүгэйдик ыстаабыппын. Онон пиин омуктарга наһаа махтанабын. Ол биһиги дьиэ тутулларга сарайга олорбутугар онно киһи уҥаа баар этэ, онно түүн аайы, күн аайы түүннэри аҕалан көмөллөр эбит. Уонна уһун түүнү быһа ийэлэрэ дуу, аймахтара дуу ыллыыллар да ыллыыллар. Уһун түүнү быһа малбанан ыллыыллар быһылааны бэйэ ыллыыллар диэн ыллыыллар эрдээхтэр эмиэ биһи курдук өлүү оҕонньор бүттэ. Сөп, аны буоллаа дьэ ол курдук олороммут олордубут аны кыһын тохсунньу хаана оройуну өйбүт кырыгыр диэтин. Арааһа ол сылдьыбатах быһыылаах. Дьэ туттунуу-хаптыныы нэһилиэнньэттэн кэнсиэр иһин хомуйдулар. Чүй баай түүн кыргыттара турбут айас комсомолос кыргыттар хата онно көрөттүннэ. Биир туох да төрөлкөй үчүгэй баайы Жирков диэн ким эрэ диэн дуу тойон кэллэ. Инники миэстэ аалаттылар. Оскуола оҕолоро кэнсиэр улахан дьон кэнсиэр көрдүм. Туох да киһи баар түүннэр буола хата онно көрдүм. Айас ньуччаан аарынныыллар, сырдыкпа хааннаахтар. Уонна син аһаан син олоролор быһалаах төрөккөйдөр. Онтон дьэ ыллаатыбыт биир уол Тарасов диэн уол ол билигин дириҥҥэ бааһырахтаах Миша диэн русскай плясканы үҥкүүлээт кими эппитэ буолла хантан билбэтим. Онтон биир уол буоллаҕына хоһоон аахта, миигин буоллаҕына Марина ыллаа диэтилэр. Ону мин де күөрэгэй диэн ыллаатым. Үрэх сыһыы үрдүнэн үһүн күнтэн тардыстан диэки дьиэрэттим быһыылаах Бу буолуох. Онтон ол киһи тахсан кэнсиэр үкүтүгэнэ ааһан истэхинэ миигин харабытта харбаан ылла. Һыччи диэтэ, аа диэтим. Дойдуга барыха маараан да диэт. Уонна хаабаарабын диэтим. Онтон ол хаас буола барыбытын сүүппэтэ доҕону хомуйаннар Якутскайга детдомҥа аҕалбыттар, биһи Нуораҕанаҕа анаммыппыт. Онтон Нуораҕанаҕа биэс аҥаар ый олорбутун гына таайым миигин дьиэтигэр илдьэ барбыта. Оказывается, кини кэргэнин ыалдьар эбит дьиэ көрдөрөөр. Хата үөрэхтэн матааспытым. Уол баран, бэрт улаханнык абырамматаҕым да буоллар. Ол курдук. Онон мин ити интернакка олорбуппун наһаа айас үчүгэйдик саныыбын. Итиирдик олохпотохторо ол биһи хайдах дьылҕаланарбыт биллибэт этэ. Онтон айас кыра оҕолорго 5 саастаахтарга буоллаҕына туохтаабыттара детсад диэн аспыттара. Ой, детсад билиҥҥи детсадка биир да бырыһан амаарыннааҕа. Бэйэлэрин таҥастара утуйаллар, таҥастарын ким да уһуйбат, төбөлөрүн ким да уһуйбат, ахтарын сирэйдэрин ким да сууйбат быкааллар. Хааһылыыллар. Кимим дьэссээккэ быабайдаабытым дии билигин хайахсыкка Повар Маайа диэн Натааһа диэн дьахтар баар ээ. Марина өйдүүгүн дуо дии чечимитэр хайыыр аҕай. Ону дьэ наһаа куһааны көрөргө диэн оҕолор кэпсииллэр. Ол оҕолор билигин полициялар хайахсыкка олороллор. Ол кырдьаҕас дьон буолар. Аны була ол мин ол аспыттан мунньаммын өрөбүлгэ ылгылы таннан бараммын таһаараммын балтыбар уонна онно баар оҕолорго бэссиэбин. Миин кэтэһэллэр аҕай. Аан аһыллыа оо Марина дьиэ кэллэ дииллэр. Анараа Маккыыспыт аата эмиэ Марина. Онон балтым дьиҥээҕи да үчүгэйдик саныыр. Инньэ гынан мин тыыннаах хаалбытым диэхтии. Уонна сирэйин хараҕын төһө бэйэлээхтик тууйар эмитэ тууйаба. Тууйар курдук саныыр, тууйар этим диир. Чэ, онон мин ол оҕолор дьылҕаларын үчүгэйдик суруйсан иҥнээн билбэтэҕим. Дьэ ол иһин бу көссүһүү тугаан баран иһэбин. Маа бааллара буолуо этэ. Аны буоллаҕына мин манна тугу кэпсээри гынаҕын диэ. Манна аҕыйах кырдьаҕас киһи баар, оччолорго эдэр бөҕө буоллаххыт дии. Эмиэ уонта таххабы дии. Онно биһиги биир кырдьаҕаспыт Барашкова Мария Тихоновна колхознай тутуу ветерана, сүөһү иитиитин маастара миигин ыҥыран олорон хаһыакка статья суруттарбыта. Ол суруттарарбытын мин кэриэстээрибин бу устан илдьэ сылдьарбын аны Наталья Федоровналан бу бэйэтин буочун суруйан кырылаппыт. Ол кырылаппытыттан мин быһа тардыыны манна эһиэхэ кырдьаҕастарга уонна оҕолорго кыратык билиһиннэриэхпин баҕарабын. Кини этэ, Көһүүттэн кэлбит холкуостарга сүөһүлээһин буолбутугар биһиги холкуос 60 ынах сүөһүнү Хатылыга, ити партия дьаһала буолар Чыаппара Жданов холкуоһугар 105 ынах сүөһүнү, Коминтериҥҥа 60 сүөһүнү биэрбиппит. Ити барыта правление урааҕына сөп диэн. Сүөһүтэ суохтарга чааһынайга 25 тиҥэһэ сүөһүнү биэрбиппит төрүөхтээхтэр эбит олор. Онно мин бэйэм туруорсаммын, Барааскап Филипп Николаевичка ити хайалара эбитэ буолла? Ким баайы онтон манна хантан сүөһү тайыма кэлбитин. Онон биһиги Островскай холкуос кырдьаҕастарыгар ити көһүүттэн кэлэн баран сүөһүлэммиппитигэр уонна холкуоспутун сүөһүлээбиттэригэр оччотооҕу кырдьаҕастарга эһэлэрбитигэр, эбэлэрбитигэр улаханнык махтаныахпытын сөп эбит. Бу үрдээх кырдьык историческай дааннай буолан таҕыста. Мин маны суруйарбар мэлээх аттан хайдах этэринэн эрэ суруйбутум. Маны хаһыакка ыыппыппыт, аны хороҕон быһа тардан бэчээттээбиттэр этэ. Ол курдук. Онон ону ити иһи көһүүгэр барбыттар эрэйи кыһалҕаны кырдьык көрбүт буолбатахпыт. Манна хаалбыт дьоннор күөх кытыытыгар үүммүт дьэбин сүөрэни сытыгын эрбэһини мунньан оттоон дьэти өлөрбөккө өлөрбүт сүөһүлэр олоо. Дьэ билигин 300 сүөһүнү үүрэн манна киллэриэҕин эрэ. Баһаам сүөһү буолбат, оннооҕор уонча сүөһү уулуссанан барда баһаам курдук буолар дии. Дьэ, ону санаа. Ити быыкаа уолаттар от тиэйэннэр от оттооннор, иитэн таһаары сүөһүлэрин партия ураа кытаанах биэрэҕин дьэмиэм Тимофей Дьөгүөрэп диэн эрдэхтэрэ дии. Ордук. Онон биһиги бу дьоллоох дьон буоламмыт сааспытын моҥоон бу дойдубутугар кэлэн оҕолонон, урууланан, сиэннэнэн олоробут. Онон өссө биһиги бу кырдьаҕастар өссө бара түһүөҕүн, айа сыадьымаан диэн ыҥырабын кырдьаҕастарбын. Ээ, тохтоо. Арба даҕаны. Саамай бу биһиги кырдьаҕастарбыт Гаврил Тихонович, Василий Гоголев уонна Михаил Данилович буолан арҕаа өссө көрө илик. Сэргэ туруо Кутурҕан сэргэтэ диэн. Дьэ, онно ыччаттарга туһаайан киһи этэр, кытаатан күрүөтүн аанын аһан кэбиһимэн, ону-маны суруйуман, ыраас ордук билигин хайдах турарый да ол курдук туруохтаах. Кытаатан ол диэки бардаххытына туорааммыт, сүгүрүйэн ааһар буолуҥ.